Nyange nya chobo manga. Yes. Nga kigesa tu katika netashe ngakeria etete. Kwa bwana ta mangana manane kinga maigoro ya Vision 2020. Itanga ni computer jinje te school. Bia mo sano muradia. Mwaka olenge 2014. Umutenyi no yo osta. Kitariki change sana yamu. Tokagenda mpaka gari chensa mochenya kwa bantu wale ndi computer ku school 17. Out of school 17. School cha kwa test man 7. Na ndo muchumbe we constituency yeto agatuma mu chairman wa CDF mu skecho kinyamusi agajaga kwana se alitwale kuri computer nga school ende yons tabwa testima eche enyo etume kurende amangana ucha obisi yabo bache babeke estimas chi school echo. December nona renginga na January mpaka February na tarete chi school chiri ne igonda ite kwana gaga as chi school chons pichi school ni veri choka bon gachi taracha ka kutumia chi computer chiri go chonsi gutume kazi utatike veri choka chi school veri na cho nande chabe crest mo watika gitara drop igonga rende na chi computer chiri chi saini eken kya mana ke kyo ngachi go south abana ko sponsorship akanje computer chiga to kurubone yango konya chirege ko era number 1 abari mu nabo bako inkokonya chira abari mu sana ko ba computer literate number 2 chiakonya abari mu big time kubeka progress reports y'abana funds as a soft copy elinda masakana nai kwanyanga abari mu babata chi information mu nechiga kero kan tutarenda se amaburi na bwate to koli alero nga kyomorobiri no genderete umurobiri Vision 2020 no genderete na ninyegene tenga gwetera asabasani na amasabo alitokuru ujasenya saye uri otokonyete umurobiri no ikerane bone ganga kuana naya ninjirande kwenda Kenya injengenda na chikuru chikombiita ukale kwanda ero kero mutinyi gera mbwangu kwa rweto bono rinde na bere gonga gwikato Kenya omenyete mono kubwaga bono umurobiri no genderete na nandi gongo teba botambiga mundu tayonse yora kolegendera bya kanyare konya koro chinchirande ne muntu ndebe shotegara taboni uru chinchira nera rakonye tabasa na osieme bichara naye ntebi na kyoro chora akora tobwaterane ilindo tokonya abantu baitu bantu bange mbali wanje kubwate siwa na kumiri sana ote anga tobwaterana mate ngokore gento rero natakanga ngiwekane ina gokira sinju inju umurari karongo kora kende yonse ngokora ese yega tindi kubati ni fight muntu ndo bwense na muntu ndo bwense tete bakore mere munanje nje ni ndire bakore mere munere kare go monye tenge merubiri yega yonse ipi muntu ndo bakonya no munanje iko timba tibo be bondo bwense bakore gasna muntu ndo bwense no ndo bwense oligere ti osotegerere taboniga igongo batebenga inchwemesa ngebirengere byao na nje nko ebyane kare tindi mono ideas ni mo tenga no bwata idea ra nkonye na nje mbini bwata idea ra okonye toko bibeka amo twakonyere community yetu engaki wachete naro chukokorwa chi blood pressure machine nebintu bunebi ngakumisana nga abuna bono morwire na agenda asigete bakanyoranga no ani libago pima ngwarora egento keri una nara kune to bona asiga no na alita ya bwango mapema ntarachaka ekero umuntu agotegerera pressure agopima pressure na abwate kafuga kabisa lakini stethoscope lakini amatoga iga tabwati genda agotegerera tabwati stethoscope lakini abwate pressure machine bono ngakumingana kya mangana ekero kwenda na kinkwaro ibintu bire metabantu mono akene kya mangana ngiringa just no tukinerete gusi yitogari nebintu binkobirora tole na tinde tikobekera abanyagitari baito nationals cheito ngotema ebrem ngotema bari sana lakini babwati machine bagutumya wakora mirimo yabo nagiye kwaranga bono umuntu rero ikirenya gitari natakira pimwe bintu bitano bikuruka phyto science natakira pimwe blood pressure natakira pimwe nkoro natakira pimwe respirations natakira pimwe temperature na natakira pimwe na oxygen level yae na kiro mubiri lakini wono mate inkari ntubwati machine chiko pimwe bintu nakiye kwa na chaga to murobiri yoga on top of murobiri which computer ngaranga itis mbora ndi abantu baitu totwali machine digital muntu ko bikuru wapi mugita kaibere yakwana kyamani ngawa kana kyengoro yewaka kirenya gitari igon kairanka December na January na ringinga nkarunya gitari kurugukeraye kerage kone gitaroro na munya gitari baro na obagoteba no munya gitari omone no bucha level 4 no aringi eba bwate blood pressure machine manual eyemo etari gokora so tokaba machine eyo ande nakirito mugambe simio mugambe Josephine agantenga machine eyo ngokorere
na nende tukakonya abantu tukaenda tukauri machine chinde kuja level 4 tukaenda tukauri machine chinde nyagitari kurukunga kwerende mogi dispensary mogi dispensary tukakora rende to nkaira na gocha na ndege kana akora interview na tabitia abantu nga ingora na gocha America tima itinki na nyore lakini kinda nyore kindi yonse ningore nimbarete ono na yetenga nya machine chinde ono na ndinjira ndenguchira nguchira ni guchikenya nchiko abantu nayo ati machine cha chukupima manyinga ni computer ona chengo buri guchinka gari reception ina kiuchi yabe kara abantu kuironde naro kuunga obeire threatened ne kibona nyakenya korete bintu na abo gokonya na kiokoro reception yabo paka ogete nga at least twakonyi rusa bagotanga umuntu ne bintu ngarengere njeti manyeti nana kora umuntu ne bashore threatened ngora abantu bete korone ikire bintu ngani mbya bagocha abi receive bya bakonya tinda receive tantino tinge karo igento gera gero umuntu abe threatened because kiro umuntu ngora nango gokare ko umuntu ndora to ko bwata ngana igento na motebi tigaiche ande byengane eyo elinde ngore kende kia unaragani akitinda ranga mero menye michande ndene raro mbuya kegima ukwande tinga no bwate tu enene kegima na kero nare kuna kuligiri rati pa yaona okoroka no ukare very busy ebon ya wo chuchagira na inde nkie ko bwate for our people ninga bwate event ko kitari 11 paka kitari 19 ibere mutinyo yo gatano kitari 11 igon kare nyagitali ko kuna getenga asumo chief we kanise iyo ko kare bu kayaga ngiye karo getenga angino faide jaga ntenga to mocho ochoche otokonye gusangire kibazo cyo kwa kansa ya nyasaye umurari njeno muntu onyasaye umuntu ngomba nyasaye ande ni maitenga abantu baitu kire sabato ngo cyanga bari bakonye kwa gacha kanisa nanjikana tabigunya gacha kanisa tinguka so kitari 11 no kari getenga erinde gokonya so getenga bategere na bari geti baigure tara 11 tumira ne getenga SDA elinde dokora umuchango monene kigima nsemeyo nande nimetabaga ni abange mbakarororo ku America kaiga basani bana abange mwari mugaro confirming na chache na wakara munanchi ogaro no mwari mwana kabere high school amona basani bana abange ande gonko invite abantu bonse bache ga gweri ntakonye gusangiriri kibazo cyo kwaja kwa ache kanise iyo intara 11 kitariki 12 abasabe constituency yete yabo machoge ba requested batabetenga batete bomera nanchi tosemani number 1 nimbo to muroberi ni mete nkora chandra to mi radio yao ne TV yao gaiga to wato muroberi wa price green card to wato muroberi which scholarship wa America na nenda to tabanga ekani kya mwana ngiringa abantu 13 boniga na price green card gesenchaka ba chi America oyo mo boniga in Kenya ari tanda to kuli kibesa achache na mangana mayasa so in information inde tenjenga nende ya abantu abasaye ba minto na abantu baitu ege yakogera ikinenge to kyo kwanya abantu so like sometimes when you lenga kerota what information turi kumanga yo chakera igoni jenga nende ya abantu baitu na kito wa pride green card na scholarship ende manyete echinsa mu cha America na kiyo kwa pride to sema ni na abantu ba minto na barabwe na obakonyara konsemya abantu abini kina akore elinde ko bakonya mono na inche nintake banko nga ya wata mukumirana toja kumirana phone ma hotel echinsa mu cha tender ewa Jumatano no Jumapili Jumapili kitari 12 Jumatatu toja kwenda toru chikombite inje skuru ekurukunga Nyataro Secondary School toru orota ende chini jinsa zetu chamambi toru chikombita ro na ndo je tupima abantu pressure bari baje kutoka oroli tukiri free screening ditonda toru chikombita go koru chikombita at the same time okale free screening abantu ba health care ambare ga ukando ba kupima abantu for blood pressure okengane medical camp giving computers kuruga gutoka ende mbakenya gite skuru ekurukuna ga kero SDA tokole ngento kenye buye kaine ejinsa asta kuruoro satita to ene bakenya gitali kuru kwende skuru kuru kwanya genke secondary tokole ngento kubuye kaine kuma idengo waja kwana nanjega abantu mbaroro abange bangitama gendero oyo kabero mu chumba bo machoge umuskesa bania
muraro nyangwara ontebiri ngana chache obwenire by the way angumere tugende gari na muto mushime ogobene rakwana matari andi nyanginye binte byo korando chi nebiyabire na abeire buya ogenda ande naye mpaka mate gari turuchi machine echo oyo mindo strobi muturi rastras oyo gocha koronchi kitabu kya chuma yukonde taresaba padre sorobi no musani ono mona ije mwira maigao na wente kwa ende nyangi ya ekanyonga na linkoli ndege bono so strobi nero ontebiri na chache strobi no muntu ogokwana buya sana is now a known speaker ogokwana abanafunzi abalimu n'abayibuli na akari netugagu bigonga abantu mbaje bapimu pressure abantu mbaje bakwana runa sorobi n'abantu n'ikisukunje kinyala chi computer azali tukiryo no yo minto nyaga kontier umurari wa KBC nero ntebiri ngano akari ama n'abasani bana bange baje bachoro litukulia chuma ine ntoje twende nyagitari agutwenge machoge bas ward litukulia chuma ine ntoje twende nyagitari akuru kumaraba maraba here ini wo chitendre ward omwe MCA we ward yeri namuboreti ama nabagambi bekenyorukeria ngaba request bacho batwanjere twande turi chimashini gari bata ina abantu bacho tubakorera free screening banchire iko chuma ine no tokale saa 3 ya mambi topima abantu pressure n'iki machine abantu batigerugari baenda bapima litukeria chuma ine totumukiri tukoria maraba chenza mocha bo chitendere omwe MCA bwa seme yo ontebiri ngonya rumu ngitari oja kurigireria abantu amaiso igonga litukeria abantu baje barigereria amaiso barigereria no kyamanyinga bawaka amana nkora yabona kiwaka n'iki machine tutigere gari ngitari echo litukoria aramisi iko twara tumiri chuma tano ndogito tumuke iko tarehe 17 tarehe 16 tuachire tarehe 17 aramisi tarehe 16 na aramisi okay bon tarehe 16 kalenda ana mega bono bono moroje ningyolete sana tarehe aramisi tarehe 16 iko toja kwenda mpaka nyagitari ekurukunga omorembe aso mu MCA obosote sengera ward musketi motinyarang kubwaterana no mu chief we SML muskenya nchongi na mo chairman we nyagitari eri mosoti n'abantu bekinyorukeria babangira abantu ororo togitwanda bakora free blood pressure screening n'iki machine cha pressure togitigaro igonda ito tabanga ngento nkirenta kwana omwe MCO ito omachoke bas ward umuske mansi kati no akare na intuka tukoja kuru ibintu biri mchensa mo chamate igaba MCO baito banchire na bari kwesta ngabara bakare ku response abara ibonso banchire no bakare put political leaders and administrative leaders amone chikansaba pastor baito no bakara amona into gotoru chimashini echo litukulia ramisi litukulia chuma igotoko genda mpaka chinse mo chia mugi tojiwa koro mo chango bwenye gitari ya mugi ali askwar wete na korte medical camp na ndina rute chimashini yaroro igari omo chumbe bwensamo ya machoka chache musike Simon Yogali wanchire achaba mogeni amanya bageni baito omo MCO ito wanchire achaba amanya bageni baito omo chumbo South Mugrango musiko yango nyamweya omo musike Richard Tongi omo chumbo nyari bali chache musike Eracha Muindi omo chumbo nyari bali Masaba speaker ya Kisii County musike Kirosio Ndieki amana ba MCA abange ba confirming mbacha baje umurwaniriro itomo ne bwa balimu musike Chofre Mugire Paul Ngutumukale na ndebete na kyago kakanyana ne wete buya na achache aba muri ku America n'abasubati abasane bane emerongene no yomo 41 ku America banjire boja kwana nanchi aso mochango icho by the way bande batanganete chume woni kama 26 wekire Kenya na bande kile confirmation 26 no bar Kenya bande njira bari igonga omurulyo yuga toja gukora Kenya no monene na barumbu kwa ite event bakora sobo ijichenda ko ba event chingi sana to give back to the community which I always encourage inimero belie miya kigema igo around ye gotimukati koyo kiara dojenga Jumatatu Jumatatu lioko kale kwa yana ontri kwa yana because non kale chinso mo chenya mira obwete si aba mi twaje kombwete si so na je ba sio wanta bien to tengi karoro so ni non kale na njengene paka bogetutu cha south njengene nyamira nje mbwete si aba mi igore ndetrenga gotimukango kayo ogono gotimukoko nene egeko erango kora egintu kiria ngora yani gwete buya na akora
ande ngento ngotimoka kyota to ntiri kwanya kwa kole ngento kili wete bi iko bono nchi aso korre kwana ono motimo ko muyanga wa na ke vacation we give back to the community ekerongo igore media nyangenya amatuka bwangoiga igondo je chigurupu chikorosibwa chinyinge kima kero kinde yemo yarosibwe gokonyeke inde gokonyeke chigurupu chechwere chinyinge ebirenge ibia ombi bia chigurupu je gosenko bolia so gotangana ke duplication of ideas yeroro gosenkero mondo korense mo ya kunya number 1 ngana hotebi nobody ole mono provide ideas abantu baitom beruete kuru back to the community nande enjirende yonso bakora inkingo ya support inde kero monta igoire kwenda aigoire e group egokonya group ni nyinga na konye nande nkoro role kana nyore group nganere genuine ngakorere nande nimbwate kende mu gukona na bonkuru ya support gochi group nyinga chigoiru na chibada application yontiri ngoka bwato idea original uzo monta kai gore kai karo dirigente que to monta konya kwa ndo ngora ta computer sei to gari kwa rinche enda chikonye sei no duplicate it. That is a good thing. Kuichabantu beto bakora. Kuichabantu beto bakora. Bantagerera abakurigire tibona iga ujumbe kyoko ba kugwa mono chinga kiechi o telingana nga giving back to the community. Ege ndo tata te yabantu baito nek. Number 1 ntwangite gosiame bichara. Lakini ego mete chinsa macha Texas, Dallas, nandi go nyanjite sana. Go nyanjite ya singenjere estate ya Moi state chinene cha America. Ego nyanjite teri asingenjo no president eri America nganjite go chef Kennedy tereto. Ego nyanjite asingenjo ingana chef Kennedy akwanet. Otari eboria. Inkinyanganya akorere community. Otari eboria nkyontiri akorere community. Otari eboria nkyabaraye bari bari getiba akorere community. Eboria yo monyene ngiwa akorere community. Ino riso line boreti. Ekagira ngataka kurutute community. Tari ngokora ngambwata. Igongwetikana kiriya kyambwata. Naru back to the community. Nabantu bande bonso bari bakora. Umururu buno yoga bakugiye back to the community. Mbara batari kuri chikombita bakure bintu binde bingao. Igongo bakarambia monsa. Nabandera okora yo. Na yerora kende yonso rakore ekonya community yao okirwe tebona gosieme bichara inje buno monto igonda very open ono wense to akole miroberi ende yonso na inje tigaichi to watrane to konya gusiye ito egekora monto nde bwense wa very successful iga very successful asinge chabwa tu okoboko at one point no monto gete inje to bwatana maboko to konya abantu bana aina mangana mayake kima na ago kire kima ko bamana yasichinga kichi kera matuka mange nabongo na ogori tu asengenjo kera lituko ideas njire chiko na goja chingia kana bondo chembara barega ko komyoka sabira gatatu iga watebanga ego ikomnyoke bade umuntu raro rekona kuburia kera to bwato moroberito ne simba ya basi oli were tu kura bada itora abantu ngana ki ngana ne kere ko kana mangana ari ejitebe ni maete nga tari ya twaro kwana rakire kere ko ketebe umuntu nantebe tinga oyo koragera mwangina igabugite ngina is the best cook. Yes. Otara so ke isikoro na ki dagere ko o manyete nga gambi yare ekero isara sete seino buna jabono ntara so ko chiando nsion te bingana ki otagora atene no muchoyo okwera no mutie nyonyore ngumuchore wasi kyagera asina atarire tinde kana bosongo muchumurabu ti igo tingorengera ria ideas chinga lakini abantu baitu na barure chinse amuchia moika bande barura wao mbabwate some ideas asibamenyete kinda chama choga ali andore ngumuchi okoroka na buna Arlington tingo gore nyomba menyororo aina to kuna gusabanga abantu baitu enchirerio koribel to yerusio roro ekiera bona buna inunga mumenye egendo kinde to kwana wacha ka kwana ngetebe I'm not avoiding it. No, I'm not avoiding it, but chomanyete chikura nchiraika n'abantu baitu bangainire bamanyete kibaho cyagokora namba mayete ndi baho cyagokora yes igoboniga ndobwata barayigeti barinya tamaskani nagiye kora nako tabia somurobiri onenga naba invite bonse paka na abantu mbare basokire babwata ideas chingi yabata cyagokanya community batebrenga tubwata idea ra konya community buya kubwanyara bonse naba invite bacha egakora konya to kumira abantu bategera to kumanya ideas nyingi igamana yetebe na ari mbora ndia kwanerwe lakini getonya kwanera at the right time woniga no giving back to the community anda abantu baito njengo tebire nanga na kwenda kanya kurigireri bangainire ebarigirere tubakwete karamu nesakara
bakona kumaki amanyete bakona kumaki at the right time mbaje bagotabinga ngobwate percentage nyingi abo manyete no ne skuru chikati njiro ro chikwisi uko na kwogera rituko omuntu uko na kumaki ngana ki kwanyorere percentage gete koja wika final na manyete nga oyo na sigete mubegete nabere iko ande kina kingote ya nto aminto ngatedo tiyo na kuruwana ngwaro je muisonde president ya Kenya no muske oyo kabere prime minister Raila Odinga omerante White House bagaseka wiya kabisa mambi yake no but abantu mbachi diskari bagakwa kero tokora kera abantu baitu bakora no nya siasa tiabakora siasa ya magenderero konye tindi kuagiri nayo ntiri tigan disagree let me agree to disagree with you let us not fight hakuna changu kuruwaneri oni ngana kuruwani kuri Uhuru Kenyatta tamaiti no kumanyita Raila takumanyiti ravu kuruwani mpaka ngoitokwe uri tamanyiti kende ntoba baiko yatokole siasa ya magenderero mbago cha matanga na no kumanya most likely mbakumanya usimbo otherwise mbakumanya bya muno moralia bya muno nyangeja na gusabire orogendo ruya na kurwa bagusigla ba radio AGR FM gata ya mwenye gitike to gotabinga oike buya by the way mbuya muno mangana gwa kalete ntu ategerete good representation ngwa kalete interview ari na to ategerete live mangana mayaki antu mbali bago ikororo bago to represent buya but we are proud yenjira gwa begete na inde gora ikororo to era abantu itamaga batebinga no tuli mbuya muno sana tulioka na ndento basigite omaye daba gusigro bo radio se yo kolera yankonyire kunyagacha eri yenja ndere to the right mwanginda firi ko 2013 gocha mwando osiri na bere kino no torase kenyoro yeito na into maybe this our way of giving back and I appreciate because it is true information ngoja na kwa na gaiga yagenda isiko nanyo kwanya nanyo rege ntugete na koriki igombi yamona bagusigiro borida sigasingi mokora nagendera kwa abantu bando opportunity buni yiga mongete erinde na bara ubanyare ko bakurebera ngelde byabo email yoka bagusigiro borida@yahoo.com or @gmail.com igo kwa puki appointment wana asante sana yangenya no yenye sago sini aya mbia mono torana ngorera kurukenya aya